Kaulâ ajunan ampon ngaghâli bahwa ommattèpon Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto ommat sè èkanèserrè sareng Allah. "Ummati ummatun marhumah." Tang ommat rèya ommat sè èkanèserrè. Bentu'na bâdâ duwâ' è dâlem hadis. Tong, "Laisa adzabuha fil akhirah, innama adzabuha fid dunya." Dâri èkanèserra tang ommat jârèya, ghu'-lagghu' tang ommat neng akhèrat ta' kèra èseddhing bân sèksana Allah. Amin. Amin. Sèksana èpasèttong neng è dhunnya. Sèksana èpasèttong neng dhunnya. Mè' paghi, Kè Musleh. Bâdâ hadis jelas sahih. Dhunnya ka'dinto sijnul mu'min. Ad-dunya sijnul mu'min. Dhunnya ka'dinto karangkèng essèl okomanna orèng beriman. Dhâddhi, mon bâdâ orèng Islam para rabu, pas ta' patè soghi, jhâ' takerjhâ, karna jhâ' parappa'na bâdâ è okoman. Èngghi? Kaulâ bân sampèyan para rabu mangkèn tidak menikmati ghâlimang harta, tidak menikmati kaulâ bân sampèyan soghi padâ bân rèng kafir. Tennang, sampèyan jhâ' parappa'na èokom mangkèn. Tapè rèng kafir mangkèn nèka èpasoghi bân Allah karna jhât sowarghâna mangkèn nèka bâdâ neng è dhunnya. Kèng ghu'-lagghu' ta' kèra mèlo napa. Ya, tapè ta' neng porop, Ma'. Orèng kafir ghuru sè soghi mangkèn palèng 20, 30 taon. Sampèyan ta' temmo èbuna taon ghu'-lagghu'. Allahumma shalli ala Muhammad. Ya, kèng jhân rèng kanto, ya sè ngo'-ango' padâ soghi. Itu ya soghi. Ya, pakai sapa tao? Kèng kaulâ matora. Mon karna bâdâ hadis enga' panèka, para rabu, sè jelas al-aktsar, can bhâsana na'-kana' mangkèn, mayoritas, jhât mellas rèng Islam. Bânnè kèng sengaja èpamellas, Ma', karna ghu'-lagghu' malè èpaampos neng akhèrat, èpacè' nyamana bân Allah. Amin. Sanèka la. Dhâddhi mon rèng kafir mangkèn, wah, pajhât andi' toko, se-Indonesia toron 2000. La taharat, ghun 20 taon, Pak. Palèng ampos la 30, marè dhâ' matè, ya. Dâpa' ka kobhur, lè ganggu, èbuk-tebbuk bân malaèkat. Bhender? Napa èngghi? Lelas-jelas bhâi. Ya, bilâ la kafir, kafir. Ta' èngghi, Ma'? La ta' osa ghi' abahas pa-napa. Ya, bilâ kafir, kafir. Bilâ la Islam, Islam. Malè paènam, jhâ' ghi' bhâreng-bhureng. Bilâ la popo, popo. Ya, jhâ' neng dâlem Al-Qur'an jhâ' la sanèka, lagi ngoca' napa? Bhender. Bhâkal èberri'na adzab. Adzab apa sala? Naraka. Sala neng naraka, khalidina fiha. Ghi' korang apa? Khalidina rè akan langgeng. Sampèyan ghu'-lagghu' paghi' berri'na sowarghâ. Sala neng sowarghâ para paghi' khalidina fiha. Sampèyan langgeng. Anu ma' ngoca' langgeng. Jhâ' rèng jhât sowarghâna langgeng. Pangoca' sampèyan, berarti bâdâ langgeng duwâ'. Bhunten, sè langgeng sè bâko' ghun sèttong. Wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Ya ghun Allah sè langgeng. Lha, ma' sowarghâ ma' langgeng. Ya jhâ' kèngèng kasokanè, kèng terro aberri'na kanikmatan ka rèng jhubârâ'. Amin. Sallallahu Muhammad. Ampon jelas. Èngghi, panap-ènap bhâi. Sampèyan mangkèn, arè mangkèn, sampèyan alako kabhâghusân. Èbâles kaulâ. Ya, mon ghi' neng jhubârâ', ghi' bâdâ ghânjhârân dur-guluduran. Bâdâ. Napa sampèyan dur-guluduran mangkèn? Adâ'. Sampèyan mon pas ghânjhârân èbâghi mangkèn, rempa' sampèyan, Pak. Rempa' sampèyan. Sampèyan mangoca', ma' èpangghi, Muslim. Ghâna solat sunnat dua rakaat sebelum subuh, ghâruwa pahalanya khairun minad dunya wa ma fiha. Lebih bagus ketimbang dhunnya bân essèna, ta' rempa' sampèyan. Pas bhân arè, ya. Pèpè' mè'. Anu mangkèn nèka. La, lastarè sadhâjâ terrangaghi sareng kèyaè, Kè Ali, lastarè ghellâ' dhâddhi èlmo barokah manfaat. Ghellâ' carètana Kè Ali ka'dinto segghut bi' ghulâ padâ pa' man-ka'amman, ghulâ tergugah kepada beliau. Gara-gara beliau aladhinin para habaib, sampè' abaèpon beliau abhâreng bân Ghustè Kanjeng Nabi. Ya Allah, cè' bhungana, padâ terro kèya nè. Dhi' ghulâ polana padâ tadâ' kabbhi, pon. Eppa' tadâ', embu' tadâ'. Padâ terro akèrèma ghânjhârân. Bi' ghulâ segghut ècarèta'aghi bân èamallaghi bi' ghulâ terros. An, terros ghi? Nah, dhâri ka'dinto apasa, enjâ' napso, burro, ta' nyaman. Ta' apasa, nyaman. Mangkana bânnya' segghut tek-ngètek neng bârung. Bârung li-buli bukkak. Yâ dâ' notop è budi bluwâng. Ngabi' du pèrèng. Sala ngabi' du pèrèng, wah molè. Sala dâpa' ka romana, wah ngoca', "Abit maghrib," iko. Padahal ngabi' du pèrèng. Jân malaèkat, jhâ' mancrung ka kita. Abhâjâng nèka lekkas. Rèng Jhur Bârâ' nèka adâ' rèng abhâjâng Isya sampè' sajjhâm. Mon bâdâ sampè' sajjhâm, dhuli jâgâi kèng cè' ngèddhâna. Abhâjâng ta' sampè' sajjhâm, bârâmpa mennit? 10 mennit. Mon dâpa' 10 mennit, yâ 5 mennit la. Tapè burro' can napso. Èdhâbuwâghi bân Allah, jân, "Wa innaha lakabiratun illa 'alal khasyi'in." Solat jârèya berrâ', bânnè berrâ' fisik. Mon berrâ' fisik enten, ghi' berrâ'ân nyongkol ghâruwa. Wah, berrâ'ân nyongkol ghi', berrâ'ân alandhu'. Sampè' ojhâng, è dimma bâdâ ngabhâjâng ojhâng? Mon ta' kèng tarawiyan polana cè' lekkas rowa. Mon ghun abhâjâng dhuhur ta' ojhâng. Ojhâng yang mungkin potè olaè. Kèng polana ghering, ojhâng cellep. Mon sampè' dâlem ojhâng lesso', ten, tadâ', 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 tadâ'. Yâ, kecuali solatta padâ bân Nabi Muhammad, "Hatta tawarramat qadamahu," sampè' padâna ka'dinto bârâ. Ma' ta' bârâ, nèng, jhâ' rèng marè Fatihah langsung surat Al-Baqarah. Èdhântè' polè, marè Al-Baqarah pola, wah, langsung aruku'. Ta' aruku', langsung maos surat Ali Imran. Ma' ta' bârâ. Ghulâ bân sampèyan jhâ' rèng kulhu. Maghi bârâ, bârâ kèya kèng ta' palèco', ghuru. Nah, ta' palèco'. Nah, ghulâ mangkèn terro abahasa ka sampèyan. Karna mangkèn ka'dinto momentum 1000 arè, bân momentum haul sè biyasa èpabâdâ, ghulâ mangkèn ta' abhânta masalah cem-macem. Ghulâ abhânta sè bâdâ nèng lapangan. Torè asakalangkong. Ka sè mabâdâ 1000 arè partama pacè' sakalangkongnga. Gara-gara 1000 arè, gara-gara haul, orèng Jhur Bârâ' asadâka makè bânnya' èhlas, cè' èhlassa. Dâ' jhung èhlasan tèmbhâng 1000 bân haul. Torè tarowan. Makabin ana'. Ta' patè èhlas, yâ. Ta', ta', ta'. Ngampèyan, na'. Buru mon pas ri'-berri'na orèng ternyata ta' padâ. Pas ngoca', "Ta' abâli, ta' abâli. Ta' abâli." Mon parlo teppa' ka sè cerèmè, pas ngoca', "Wuh, ghun tao narèma." È masyarakat umum, mon kèyaèyan adâ' kadhâng nèka, adâ'. È masyarakat umum kan nèka. Dhâddhi, akad toro' pas èangghep otang. Adhu, ma' berrâ' ongghu. Mon 1000 arè, adâ'. Ghân judul 1000 arè, makè ngabi 40, makè ngabi 50 juta. Adâ'. Adâ' napa? Adâ' sossana, adâ' berrâ'na. Sampèyan sè pentèng hadir ka tempat ka'dinto, bânnè èarep tahlilla, bânnè èarep maca sholawadda, tapè ternyata èarep kompakka. Buktèna ponapa? È bâktona tahlilan ghellâ' berlangsung, èpimpin sareng kèyaè, tuan rumah bhunten ta' ngoladhi sampèyan arè akabbhi apa enjâ'? Mon akabbhi dhuli berri' berkat, mon ta' akabbhi ella jhâ' berri' berkat. Adâ', adâ' ghâriyâ. Maca ta' maca langsung tè pucuk dâteng. Maca ta' maca, berkat langsung dâteng. Berarti sè èkaparlo napa? Kompak dâri ikhlassa. Huh, berrâ' nè. Luar biasa. Sedangkan asadaka sadirham saos ghi' odi', jâpon Syekh Abdul Wahhab Sya'rani, sadirham asadaka ghi' odi', nèka ghi' lebbi bhâghus katèmbhâng èsadakaè ana' 1000 dirham manabi ampon matè. Sadaka 1000 rupiah rèng jhur bârâ' mangkèn panèka ghi' lebbi bhâghus katèmbhâng èsadakaè, ghu'-lagghu' bilâ matè èsadakaè sajuta. Anapa? Karna mon asadaka ghi' odi', ollèna parjuwangan bân pangorbanan ongghu. Kaulâ cè' sakalangkongnga, bâdâ 1000 arè, terrossaghi. Nya' ta' pottrana empèyan mangkèn èajhâk nèka. Lebur nèka. Nèka mangkèn pottrana empèyan nèka ngana, maaf, maaf, sè pottra-pottra nga' nèka nè. Ghâ'-ghâ'. Mon lakè'an, èjhâb, mon lakè'an. Ghârowa. Mangkèn sambi ta' èngallaghi berkat. Laèn bân rowa. Iyâ rowa. Sajilbaban jârèya. Kan mon bânnya' muslimatan nèka ma' bâdâ berkat lebbi. Jâ' tadâ', korang monon. Ma' ta' korang jâ' rèng ana'na sè sambi padâ èngallaghi berkat ghi. Mon lakè'an adâ' rè ta' neggu' jâ. Mon binè'an nyambi duwâ', ngallaghi duwâ'. Ngallaghi tello', ngallaghi tello'. Kor la kellar sè mon duwâ', pelengngen makè tuan rumah. Dhâddhi mon tuan rumah pangoca', "Bundu'na kaangghuy 2000, Kè," aro orèng sè entar ta' dâpa' 2000. Kuru 2000 bân co'-karoco'an ghânèka. Yang tapè jâ' na'-kana' kènè' èberri' berkat jâ' rèng ghânèka tadâ' dhusana sakalè. Wuh, kejjhâ' rajâ ghânjhârânna ghânèka. Kèng jâ' nya'-bânnya', Bu. Padâ kènè' sèrè kèya tuan rumah. Padâ bân panjhennengngan, ghuru, Pak, mon bâdâ acara pernikahan, ghi. Panjhennengngan kan hadir, ghuru. Pas tuan rumah pas ngoca', "Dhâ'âr, dhâ'âr, dhâ'âr. Kènè' sèrè sè dâpor." Hah? "Dhâ'âr, dhâ'âr, dhâ'âr. Kènè' sèrè sè aro ma'nana bâdâ duwâ', Pak. Dhâ'âr, dhâ'âr. Dhâ'âr, dhâ'âr, kènè' sèrè sè dâpor, lè ta' karè atana', lè ta' karè aghâbây, dhâ'âr. Kèng bâdâ sè nomer duwâ', jâ' abi'. Kènè' sèrè sè dâpor, tako' ta' mèlo. Bhender napa enten, Bu? Pak, la ngako dhibi'. Dinah ma' lakè'an, jâ' bungkos, tè. Nèser karo, Pak. La rè karè aghâbây, ko. Ghuru, nèng mon bâdâ mantan, bâgi. Marè sanèka orèng la molè kabbhi. Ghuru tuan rumah kalowar, Kè. Adâ' kabbhi jhâjhân. Lolo katanya ka binèna, "Bhender napa enten?" Alhamdulillah. Cè' jujur binèna. Ampun. Ini keluar. Jhâ' rèng ghuru panèka kèng èbâghi, yâ, Pak. Kèng niyatta padâ bân ghuruwa. Ghulâ mon apidato pas è attas pas ghi' èberri' kertèng daèng. Èngghi, berarti kertèng daèng, bâdâ èberri' Enervon-C, èberri' apa rong sabarang è attas ghuru. Èberri' kabbhi. Ghuru panèka kèng èbâghi kabbhi, ghuru ngormat. Ènom kabbhi, mon ta' beng, ta' sakè' tabun. Èberri' apa ro polè? Pokokna kabbhi padâ yâ, adâ. Mon nèka kan sèttong nèka. Bâ' enten sapora. Bâ' entè' adâ' jârèya. Bâ' entè' ajârèya. Èsaghun-nyèngghung. Jhâ' ghulâ ngabâlâ bâdân. Lah nèka sè bhender. Sèttong tèka sè nèka ta' ènom kabbhi. Èngghi, ta? Ghâruwa dhi' ghulâ. Polana la kadhung èbâghi ka ghulâ, kèng belum tanto rejekkèna ghulâ. Nèka ghulâ ghi' ta' ngènom sakalè. Arè-marèn sè bâbâ alonca', barokah kana' èko. Alhamdulillah, ghulâ ta' bânta lu-molu, bânta sabâdâ lè ka ngartè. Pon, lanjut. Seger. Wong Mangkana mon bâdâ pangajiân binè'an neng è adâ', onèng sampèyan, anapa? Ta' onèng? Refreshing. Binè'an nè mon bâdâ è compo' stres, ma'. Soro ra-kora, soro sa-sessa, soro nèka, soro nèka. Mellè kalambhi sè pan-mapan, dâ' sè èangghuy, jhâ' rèng ameng bâdâ è bâkal dâpor. Pojhur bâdâ pangajiân, arowa, din-maraddin kabbhi. Arowa ta' kabhuru sè molè ajâ. Tako' tatemmo bân sassa'an polè, ma'. Aghuru, ma' bâdâ entar pangajiân jhâ' ghun holan nyambi tas dâ' iyâ. Dâ' emma' ajâ dâ' rèng ajhuwâl pentol apa rowa. Paghi' mellèya pentol sè la towa dâ'. Ghuru kèng matawa tas, Pa'. Kèng polana andi' tas mapan dâ' iyâ, Pa'. Bang. Polè, 1000 arè nèka napa maksoddhâ? Ghi? 1000 arè aghâ' panèka para rabu mènangka tester. Apa tester panèka? Mènangka tes-ngetessan. Kaulâ bân sampèyan nèka rèng bârâddhu napa bhunten? Buktèna ponapa? Nèka, nè. 1000 arèna almarhumah Fatma, almarhum Pak Muhammad Saleh. Kojhu' rèng hadir bânnya'. Pangoca', jhâ' èonjhâng, ghi. Makè èonjhâng bânnya' ta' hadir kadhâng. Nèka ollèna atè nèka. Paham? Ghulâ cè' satujuna dhâbuna Kè Ali ghi buru, "Man nasiya, nusiya. Wa man dzakara, dzukira." Ghuru nyaman hukum sebab akibat. "Fa inna man dzakara, dzukira. Wa amma man nasiya, nusiya." Lah nèka. Tester nèka, pembuktian kepada orang semua. Sapa orèng sè enga' ka orèng, èkaènga'è. Sapa orèng malolo kaloppaè ka orèng, èkaloppaè bân orèng. Nèka nyaman hukum sebab akibat. Kèng bi' empèyan pas èkoca' hukum karma. Hukum sebab akibat. Kenapa begitu? Karena begini. Jadi begitu. Bah, makè nèng hadis kan bâdâ, "Man la yarham, la yurham." Ayo, ghi' korang apa? Sapa orèng sè ta' bellas, ta' kèra èkabellasi. Mangkana sampè' bâdâ dhâbu para rabu, orèng sè lebur èmot ka bângaseppo, ghu'-lagghu' makè na' potona èmot. Hadisnya jelas, "Birru aba'akum tabirrakum abna'ukum." Pabhâghus bân ka bângaseppona, ta' osa soro jhâ' na' potona pagghun bhâghus ka bân. Jadi, apa yang kita lakukan itu akan kembali kepada kita. Sehingga, "Wa ma rabbuka bidzallamin lil abid." Pangèranna bâ'na jârèya ta' kèra zalim jhâ' ka hamba-hambana, ta' kèra zalim ka kabulâ-kabulâna. Apa yang terjadi ka kabulâna, bânnè kèng ollèna tèghâna Allah, kèng ollèna kalakowanna dhibi'. Kan bhâsa sènèka, "Arapa roma dâ' iyâ?" Yâ, jhâ' rèng arèya. Kan begitu, kan? "Arapa ma' dâ' iyâ?" Makè ma' rèya. Makè ghering para rabu. Jhâ' rèng Allah ka'dinto aberri' tatakrama. Apa ghering? Wè tatakaramana, "Wa idza maridtu fahuwa yasyfin." Engko' mon ghering, Allah sè mabârâsa. Ghering ghârâ-ghârâ engko', bârâs ghârâ-ghârâ Allah. Jhâ' rèng Allah la madhâbu, mon adhâ'âr soro jhâ' bi-talebbi, "Wa kulu wasyrabu wa la tusrifu." Bân-sorombân dhâ'âr capo' panyakèt. Dhâggi' sè mabârâs sèra? Allah. Dhâddhi Allah èsoro mateppa' malolo bi' kaulâ bân sampèyan. Apa? Marosak ka malolo. Arèya. Berarti sapa sè zalim? Abâ'. Mangkana du'ana Nabbhi Adam, "Rabbana zalamna anfusana." Dhu Ghustè, abdhi dhâlem zalim dâ' ka abâ' abdhi dhâlem. Berarti mon orèng lebur alako ma'siyat, kèng ta' èman ka abâ'na. Lèghun. Bhender, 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 bhender. Mon orèng lebur ibadah, berarti kèng èman ka abâ'na, kèng nèser ka abâ'na. Bân ma' lebur sholat berjamaah è masjid, yâ jhâ' engko' nèser ka abâ'. Ma' dâ' iyâ, yâ engko' dâ' iyâ rè kan ghu'-lagghu' abâ' sè nyaman. Bân ma' tako' ka ma'siyat, jhâ' engko' èman ka abâ'. Ko' mon lebur alako ma'siyat, tarèng tang abâ' dhibi' sè ancor ghu'-lagghu'. Kan ulama adhâbu, "He, bâ'na matè kadhibi'ân. Bâ'na èparèksa ghu'-lagghu' kadhibi'ân. Apa ma' ngèdingngaghi bhânten orèng? Dhu jhâ' bâ'na èsèksa kadhibi'ân. Ètanya'aghi malaèkat kadhibi'ân. Mempertanggungjawabkan amal kadhibi'ân. Ayo la jhâ' pèkkèr bhânten orèng. Abâ' sè pentèng parajhu ka Allah, lebur ka Rasulullah." Èngghi napa bhunten? "Imsyi fi thariqillah." Ajhâlân sampèyan è jhâlân Allah. "Wa la tubali ahadan." Jhâ' èdingngaghi bhânten orèng. "Fa inna likulli syai'in muhibban wa mubghidha." Karna bân-sabbhân napa'a bhâi, pastè bâdâ sè cinta, pastè bâdâ sè bâji'. Hesep. Atorana para' sobbhu sampèyan. Dârma, dârma, dârma. Maso', maso', maso'. Maso'. Enga' empèyan mon bâdâ rèng bu-nyèbu nga' mangkèn nèka pas empèyan kan entar bherrâs, ghi. Molè nyambi nasè'. Rop-porop. Dhâddhi dâ' iyâ ro maksodda. Nèka tana'aghin. Bilâ messa' torè kèbâ molè, kan dâ' iyâ rowa. Jhâ' rèng dhâng-kadhâng mon ta' dhuli èssè ghuru bherrâs. Ettassa mon ta' dhuli èssè nasè'en ghuru. Pasang maposang. Napa, yu? Ettas ta' ètemmo. Padahal ettas bâdâ è adâ'ân. Èngghi ta' èssè nasè'. Posang. Tapè ta' napa, ta' napa. Bagus. Gini nyaman nolo. Asèr, asèr. Sala bherrâs manono kèng è dâlem bâ' ghi' bherri' nasè', nasè' bâ' ghi' bâdâ jhuko' nèngghi. Iyâ hasèl, Bu. Bânnè nolongè jârèya. Taro tao sampèyan istilana. Kènè' bânnè nolongè, Bu. Apa? Nolong. Tapè bânnè masalah ghânèka, nah, ghulâ sè kamaksod. Kompak ghânèka la sè ta' nèng porop dâri nasè', bhender? Kompak sè ta' nèng porop dâri nasè'. Huh, mellas, Ding. Mon pas dâ' rèng entar sakalè. Mellas, maghi Musleh. Apidato mon pas dâ' orèng sakalè. Ma' nyarè lako. Ta' rèng kèng ta' bârâs ghulâ. Ngèrèng bârâ tarètan, bâbâ dâ' orèng sakalè. Can orèng. Kan bilâ ma' Kè Musleh sadhâjâ. Berarti la ta' bârâs. Berarti bâdâ sampèyan ghulâ pas nafsu maghi apidato. Semangat. Iyâ. Gara-gara sampèyan nè. Sakalangkong, sakalangkong, sakalangkong. Terakhir. Ghulâ polana ghi' ampon, yâ. Ènte' ghâllu neng-enneng. Wah, pokol 11 istiwa malam. Teppa' ka jam rosak. Ampon. Ghulâ ghi' entara ka Gili Raja, ma' osa nompa' parao, mar. Ghulâ ghi' buru nèka, èsto ghulâ kèng polana Kè Wasil. Kè Wasil nelpon ghulâ, "Rocèng, segghut makonan Kè Wasil è dina'an. Kan ko' sè ta' patè nyaman." Lambu tangkolang, jhâ' makonan Kè Wasil. Ghulâ ghi' buru dâpa' nèka, dâri Bondowoso. È Bondowoso. Èngkonan Kè Wasil. Onjhângnga bulâ enga', engko', aduh, koya'. Yâ, osa mangkat maghi so-lesso. Pangarate essèna bân ghulâ paghina terro tèdungnga, polana ghi' buru dâteng dâri Bondowoso. Dâri Kawaijen ghulâ. Dâri Kawaijen, pas malem duwâ' ngessè'è neng Paiton. Mangkat dâpa' ghellâ'. Agak kantun, eh. Èngghi. Tin, anu, saporana, padâ alpon, tè. Marèn paghi' mangkat, tè, ka kapulauan. Ollè olang dâri ala jâr. Aduh, iyâ. Sampèyan nyaman, marèn alonca' tèdung. Ghulâ ghi' ollè olang dâri. Omba marèn dâr ta' rajâ, du'aaghi. Tako' karem. Pon, ghulâ mator sè terakhir. Sè lakè', sè binè', sè bâdâ è ka'dinto, sadhâjâ sè hadir. Tuan rumah, sadhâjâ sè hadir. Torè du'aaghin, ghi. Mon ghi' èpalanjhâng omor bân Allah, dâr ghi' bhâjângnga ibadah. Ghi? Mon ghi' lanjhâng omor, dâr ghi' èpalanjhângnga omor ghi' bhâjâng, kèng mon kèrana dâ' budi panèka ma'siyata malolo. Torè molè bhâi. Ta' nya-bânnya'. Molè torè. Molè torè. Tèmbhâng sara ghâllu èbuk-tebbuk, ma'. Dhâddhi mon kèrana pas ma'siyata malolo, torè dhuli molè. Kènè' serrèn, rèng seppona embiyan sè lambâ' adidik embiyan mamondhuk sampèyan bân èn-laèn, kènè' serrèn, ènggi? Kèng mon ghi' lanjhâng ibadah, palebur ibadah, pas ghi' lanjhâng omor, dâr ghi' lanjhâng omor kabbhi. Artèna napa pangarep? Mandhâr lanjhâng omor, mandhâr bhâjâng ibadah. Amin. Amin. Tala umruhu wa hasuna amaluhu. Wah, lanjhâng omorra wa hasuna amaluhu. Bhâghus lakona. Amin. Ya Allah, pas sampèyan pas soghi. Dâr soghi, yâ. Masjid pas sampèyan pas èghighiri, sè ngambâ' amal. Jhâ' ngambâ', dus-dusi, ko' sè menanggung kabbhi. Ih, ghâghâ, kèng ta' kèra bâdâ. Sombong. Malarat. Mon andi' pèssè malarat, èman, ya. Jadi, mon orèng andi' pèssè ta' èman. Sèra sè ta' lebur ka pèssè? Lebur kabbhi, ghi? Makè ghulâ. Jhâ' ghulâ mon ka Qur'an ghuru huruf aka-cangka, mon ka pèssè ma' cè' taon. Kemma èkettan, kemma atosan. Tao ghulâ persis bân empèyan. Dâ' buwâng nang iyâ. Sampè' bâdâ sè nèka, ko', "Al-fulus yuhyin nufus. Ma fil fulus mampus." Pèssè maodi' jiwa. Ya, ta' andi' pèssè mampus. Yo, mara sèragel. Kèng parlo, nè, parjuwangan dâ' budi nè parlo, ghi? Parlo. Pajhât orèng bâ ngoca', "Uang itu bukan segalanya," kowa. Kèng bi' ghulâ èbâligghâ, "Tapi segalanya butuh uang." Empèyan lè-mellèya makè pottrana rajâ, pagghun usaha mellè, pagghun usaha, bhender. Makè Musleh tokang pidato, bâ entar ka pasar. Anu jhu kon, dhâghing sakilo. Ghulâ molè pon. Bâ, majâr lu, kè. Nèka bânnè pidato, kè. Bhender. Bhuto ta' bhuto pèssè? Mangkana rèng binè' bânnè nyarè sè ghântheng. Torè mon ta' parcajâ. Neng, kor jhâ' pegghel, la. Wahai para wanita, mohon, mohon, mohon jujur, ya. Sira. Èdingngaghi. Ompama empèyan paraban polè, angghep dâ' iyâ ra, jhâ' paju ghâllu. Paraban, po? Bâdâ rèng alamar ka empèyan, sèttongnga ghântheng, tubuh atletis, kèng ta' andi'. Sèttongnga ka'dinto ta' patè ghântheng, kèng soghi. Mèlè sè ghântheng apa mèlè sè jhubâ'? Arowa. Sè jhubâ', kowa. Dhu, dâ' remma rèya. Kèng mon rèng lakè' laèn, yu. Èdingngaghi, yu. Tarè, tarè. Empèyan mon ta' jujur, ghulâ molèya. Ongghu katoron ghulâ. Èdingngaghi. Empèyan bâdâ rèng binè' duwâ', sèttongnga raddhin, kèng ta' andi', sèttongnga soghi, kèng jhubâ'. Mèlè sè raddhin apa sè jhubâ'? Ma' ta' padâ, yu. Oh, laèn jalur. Sih, binè'an ngoca' laèn jalur, yo. Jalur apa, yo? Lao, jalur duwârâ. Pala. Dhâddhi rèng binè' nèka sè èkabhuto sè soghi. Mangkana ta' napa soghi empèyan dâ' masalah. Sè saollè nèka napa? Tama' malolo korang, ècapo' panyakèt pao mana lagi. Mana lagi. Mana lagi. Korang malolo. Mènabi Rasulullah bânnè mana lagi, Pak. Ini lagi. Ini lagi. Asadhâka malolo. Itu Rasulullah. Mon ghulâ bân empèyan bhunten. Mana? Sanè capo' pao mana lagi, pas ècapo' panyakèt pao sè nomer duwâ'. Napa? Lali jiwa. Lupa daratan. Ah, aduh, ya Allah. Aku mau pulang. Neng, neng, harga pas tak bisa ditawar. Saya bukan laki-laki murahan. Pon, saka'dinto pamator, malar moghâ rajâ manfaat, malar moghâ rajâ barokah.